Terenggiling adalah satu-satunya mamalia bersisik di dunia. Sisiknya terbuat dari keratin, bahan yang sama dengan kuku dan rambut manusia. Saat merasa terancam, terenggiling akan menggulung tubuhnya menjadi bola, mirip landak. Hewan ini tidak memiliki gigi, dan menggunakan lidahnya yang panjang dan lengket untuk menangkap semut dan rayap. Bahkan lidahnya bisa lebih panjang dari tubuhnya sendiri. Sayangnya, terenggiling adalah salah satu hewan yang paling banyak diperdagangkan secara ilegal di dunia karena sisiknya dianggap punya khasiat obat, meski itu belum terbukti secara ilmiah.